Halleluiah. Good morning. I morning hia? Huihpi nungin ah lauhuai mahmah ta leh Topa in ah huihpite sung panin hong kem in ah buhna suangpi Topa hi. Topa khutbetna pia masa ni ei. Halleluiah. Tu zingsang pen Bible study keima hilh ding hi na, keima hun hi na, ahi hangin ah Sia Thawn tuni hong om thei in ah, ahih ciangin amah tuni Bible study hun teng maw, amah hun hong zang ding ci-in ah amah hun hong pia thei manin ah lungdam. Sia Thawn hong pai pah uh le. Amah a hun mal, a hun kigak mahmah e, ahi hang hih zingsang hun kiukiau ngai ei la, sun ciang hun zang ding sehsa nei ciangin maw. Sia Thawn i thei hia? Thei e, a thei teng khut hong lam zeizai sin vua. Wow. Tua hi na, Sia Thawn sawt taktak in hong zang uh le. Welcome ung ei. Halleluiah. Online panin ah i muh det, ka muh det uh hi na, Kawlgam pan maw. In ah hih a masa in ah USA leitang hong siksak in ci-a thu ka nget bel kum lom khat hi na. In ah, tua bek tham lo in ah hih Full Gospel biakinn ah hong kikhawmsak in, a hun zang zong ci keng, a kikhop in ah kikhawm nuam ing ci-in ah thu ka ngetna Topa'n hong dawng in ah, pulpit tung lian hong dingsak ahih manin ah ka tut sungin zong ka lungsim tampi tak hong om hi. Topa min ka phat hi. Topa minthanna tak ta hen. Ka lungsim ah Sia Khen Kip tawh Siamah Lunpite in kimu kha in ah, a hun zat zong ci keng, a kikhop in ah kikhawm in ah ka hun a om leh man beek va kizaih ning in, hun nuam khat va ci ning in ah, Kawlgam ka tun ciangin ah Full Gospel ah ka va kikhawm hi ci ding in ah, mi a tu zihziah teng man zaih dingin khamangthang ka man hi ci ding in ah, no teng khamangthang hong suah ding a ci kha. Tua lawmte in comment hong pia ding, na sengel ci hong ci pah ding cia. Tua na sengel la le lo dia tua. Tua a hun ngiat hi zen kai ve. Halleluiah. Hi na, Sia Khe, Sia Len, Sia Zelpi, ka honkhia pa taktak ahi ve amah pen. Topa Jesu khit ciang ka honkhia pa hi na. Malaysia Zomi Book Crusade dingah va pai in kei awk mawk, lauak kang kipuak lian, Mangpau thei lo, ding he hai mawk. Mai khong san be bak ke. Tua leh, siapa amah a pusuaksa, amah a ngah khin ta ahi ve. Lauak a pan a tua hong lut kik in zong, lutsak bilbel mu ahi ve. In ah, amah zong Topa ompihna ngah hi in ci-in, kei zong Topa hehpihna ngah hi in ah hong phisiansak in. Tua hi kei leh Zomi Book Crusade bang a man dektak hi, themkhat in a sam hi in ah, a kileh kik dektak. Zong ka pai sialsial, zum hong kipuak den se ve kei pen. Mahmah zen. Tua hi in ah, phawk mahmah ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sia Thang Tawngte, Sia Kim Paute, i muh i zahtakhuai teng na vek un ah kong, lai-ah i kimuhna sa vive hi in maw. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni in ah bang gen ding ka hiam ci-a ngaihsun in ah, Bible study ci mawk ahih ciangin ah, tua mah Lai Siangtho tawh kisai tua hi pak leh hoih in teh. In ah, tua ciangin ah kikhop zong ahi thei tan khat hong tu nuam ing, worship khong zong hong tu nuam in, a hiang 12 leh cih khong khat in kei na tai veva in ah ZBCM ah ko hun a na zang kik ding hi ing cih tua teng thumapi maw. In ah i gam ah, ei Full Gospel i cih pen bangci dia Topa'n i gam a dingah nu a pa hong kinei hehpihna a kizekhiatna hi in, ei zong bangmah i thei om lo, thu ngen in siapte i gen teng mah, kei bang siapa gen teng hehpihna thu mah ken phauhte na ciah sawn in ah khawng vial kai ve. Amen. Amah sang ho khawng zaw thei lai ding kai ve. A zuak kik dan e. USA zong ka pai ma ka gengen sang ho na thupi zaw val a kai ve. Kei ka pai ma ka gen hi in maw. Vantung gam zong i pai nai lohna mah kigengen hi lel in ah. Tua hi in, thu ban awt awt leng lemken cin nai tawh kiciangtan hi in cin ah. Lai Siangtho a sim thu a ngenngente i hih manin ah, tuate hih Bible study ah zong a bangci dia a am zaw deuh teng zong tung baih ding dan a tuat pong kai ve. A dang teng a am lo cihna bel kei in maw. Na thanem kei uh hen la. In ah Lai Siangtho le thungetna thu tua hun tomno sungah hong gen zatzat pak ning ei mate. Halleluiah. Timote nihna a lian 3, 15 pan 16. Khrih Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipan a na theihsa thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micingtak hihin na hoih namkim a sep theihna dingun Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a mana puah nading, thuman thutak hilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Sawltak a lian 17 a neu 11. Thessalonika khuamite sangin Berean khuamite in mipi lungsim nei zaw uh hi. Amaute in lawp mahmahna tawh Paul thugente ngai uh a, Paul thugente man taktak hiam ci-in a theihna dingun nisimin Lai Siangtho a sim uh hi. Lai Siangtho a sim uh hi cih leh ei zong pa kha. Nisimin a sim uh hi a cihte pa kha lo pian. Ei bel nisimin online a tu uh hi. A genpa zong a tu uh hi. Tua hi na, Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh ci-in ah, a dangte ah hu a kimuam ci-in ah, a diakin ei gupkhiatna thu a sangte in ah Pasian kammal taktak hi ci-a a pomte i ve. Khatna ah, tuate hotkhiatna a hong ngahsak thei Lai Siangtho Pasian kammal ci hi. Halleluiah. Tua ciangin ah Berean khua le Thessa khua ah gospel a va pai leh Thessalonika khuamite in Paul thugen pen nak thangah lua uh, sittel lo, amen hi ziau. A gen ma up sawm hi lian ai ve. A um dinga kiging khin hi lian. Ei lam banga ki-ap namsam leng nupite a tuk nadinga nunglam en khol zen ai ve. Amah tuk sawm lua ai maw. A tua dana amah up sawm lua. Paul uh in pakta lo. Berean khua a va pai leh Berean khua mite in bangci, Paul thugente pen umpak loin Lai Siangtho tawh sittel. Ei no mipi lungsim nei uh ci ei. Lai Siangtho a simte pen mipi lungsim a nei lai hiah ci ei ve. Halleluiah. Mipi lungsim i cih pen pil hi lo hi ei. Pil, a pil bel leitung a tam. Ahi hang cim, ei pau in a, ei pau mah khesuk kik leng. Cim, mipi lungsim. Ahi na le guai, picing lungsim i ci dia. Halleluiah. Tua hi na, Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak hi khat. A nihna, Lai Siangtho pen a simsim mi khat i hih ding thupi. A tampi a lot ngah na hih ding zong thupi a, a lot ngah kei i hih sang a simsim mi khat i hih ding thupi hi. Amen. Late 119, ci sin maw le guai. Bible study te maw. Tang 11na. Topa aw, na thute ka lungsim sungah ka khol hi. Hei, Jeremiah lian 20, a neu 9, ka sungah Pasian kammal dim khinta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Gen kei ning ci ta mah leng zong ka ki-ihpihna in ka gim lua a, gen loin ka om thei kei hi. Ka sungah bangci, hambaga bekbek dim ci lo ve, Pasian kammal. Halleluiah. Pasian kammal dim khin dan ah gen loin ka om thei kei hi ci ai ve. Nupite bang nang hun hong zang o maw kici leng, ka gen ding thei kei lua ing ci le lai ve, man ai ve, amah om lo hi ven maw. I mang gen ding lai sam lo hi ciang a, pawlkhatte a natna peuh gengen pong ai ve. Tun Sia Kim Pau bang lawp chekchek ta ve, bawhlung sui ding a bang hi na, a sungah om luai ta ve. Amen. Tua ciangah Lai Siangtho kammal pen ka sungah nei ing ci mawk ai ve guai. Tua ciangah mi khat hopsawn nading ciang pen nei tawh kingah lo, a let kul ai ve. Tui a dim khit ciangah a let hi in maw. Lai Siangtho gual nih tawh gospel pai cih bang lem thei lo ai ve. Zekhe kumsak zel, kahtosak zel in, a zan nitak la kumsak khin hi cia, a kahto kik ding la ana huai ta hi ciang. Ko kiangah khat pa bang zong ka ci, kei a mi cin hat kai cia, ka cin ding hauh za kha ci ciat kai ve. Amau pawlpi neu khat hi na, a sih dong upaten hun zang, kitel om ngei lo. A hun zat dam ahi le cia a gen ding bei aih cianga han laka dawi lutpa thu gen ahi ve. Tua han laka dawi lutpa pen Jesu'n a dawi teng hawlkhia inah, a dawite tai inah vokte sungah lutin, tua vokte ke na tuakin simang hi, tua vokte bangzah tan pam mah hiam ci zen ahi a. Khat ciang tung nga nuai hi lo ding hi. Tua lai pen voksa tawi khat 5000 cia, khat ciang inah tung nga bang hileh tawi khat 5000 tawm bei lo ding hi pen ci mah. Voksa man bang a tuatpih mawk inah. Tua ciangah Lai Siangtho pen kammal pen i sungah tampi tak nei ding a ci ai vel guai. Halleluiah. Tua ciang Roma lian 7 a neu 4 ah note pen Khrist tawh nupa na hi uh hi ci. Jesu tawh nupa ci. Nupa, leitung nupa danin gen ziau leng nupa i kikhantulna pen i kihona hi lel ve. I kiten liana kimuda kiteng hi lo, kingai-a kiteng vive. A kigawm hi, a kingai hi keng ci, i zuaupi a kingai piante mah kigawm zo hi lel lai ve. Mawk gawm ve, pitek khat le tangval kum 11 gawm ve baih dia a tua. Tua hi ciangah kingai-a kiteng i kikhantulna bang ahi a, i lumta dia, koi a pai ding, an i ne dia, i kihona tengin kikhantulna piang. Jesu tawh nupa hi uh teh. Cia ciangah Lai Siangtho i sim ciang ci ua leh Pasian in ei hong hopih. Thu ngena laisak ciang en Pasian hopih. Pasian tawh i kihona a tam leh i nuntakna hing, nosuak, tuipai, keu nget ngut lo. Gum phengphang lo ai ve. Hing hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua ciangah Johan a lian 10, 27, ka tuuten ka aw za hi ci. Pasian aw za ding ci mawk ai ve. Mangmuhna a lian 3 a neu 20 ah ka aw za kong a hongte kiang ci. Hebru a lian 3, 15 ah tuni-in ama aw na zak leh Pasian aw za ding ci mawk kei guai. Amen. Tua ciangah Pasian aw bangci zak ding, vantung pana phone tawh dana hong ging ding hi loin Lai Siangtho kammal sim ding, sermon limci khawng a limcite maw? A mawk ciakciakte hi lo. Amah online tam lo ta hi cianga. Lawmte a awng thei khempeuh ngawng thong uh ahi cianga. Baih nawn mahmah lo ai ve. Comment in tat nai nawn lo ai ve. Comment i piak nop tak aktui nek kul di ve. Tua ciang sermon a limci khawng na zak cianga Topa aw a za. Thu ngena la na sakte Topan nang aw za. David na Late nambat 5 tang 3na hong sim mai sin le Topa aw, zingsang simin ka aw nong za hi. Nipi ni zingsangin ci lo, zingsang simin ci a. Amen. Pasian tawh, Pasian aw na zakna, Topan nang aw a zakna a tam nak leh mi maban ding na theihsak kei zong nang nuntakna ciangciang bel khut lamet kul lo, thusuak neite sap kul lo, nial ding bel hi lo, nang maban ding ciang bel Topa lam hong lak lo di le lai ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah Lai Siangtho Pasian kammal pen a taktak a Lai Siangtho i tawi lenlan hanga ngaihsun taktak leng i simsa teng bek ei a ai ve. I sim nai loh teng laibu ai ve. Hong zui vo, Lai Siangtho pen i simsa teng ei a, sim nai loh teng laibu. Tua ciangah na simsa teng zat pai khuan ngah nai ve. Tun i nute khawng lawmte Topan a kammal khat tawh hong hopih vaw cih khat om velval thei hi ven maw? Lai Siangtho kammal a mun la thei vat lo khawng om ven maw? Tua lecin na sim ngei loh tawh hong hopih ngei lo ding, na simsa bek tawh hong hopih ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah Lai Siangtho peuhmah pen sim thadah ngei lo ding. Tuni Bible study cia tua ka lungsim ah hong suak ei. Tua ahih manin thu ngen le Lai Siangtho sim pen Khristian nuntakna khamangthang mat tawh a sia bawl loh ciang Khristian nuntakna hi lo. Tun i gamah ken gengen ta kai cia lawmte zong thei pianpian ta hi ve. Khristian nuntakna kici gamgam in mawhna bawl loh ding teng gengen hi ve. Mawhna bawl lo ding na bata dangte hong nei, ei sang hat zaw lai uh e. Na ci uh na. Ei Khristian nuntakna taktak pen mawhna bawl lo ding ciang hi nawn lo in ah, Lai Siangtho sim, thu ngen, khamangthang vei, na sem hi mawk ai ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua ciangah Lai Siangtho pen kuaten thei ding hiam? Cia ken a thulu khat na guang kai ve. Peter nihna a lian 1 a neu 20, 21 ah, Lai Siangtho sunga thu kigente kuamah in ama pilna tawh a khiatna thei lo dinga, Kha Siangtho lamlahna bek tawh thei ding hi ci lian. Amen. Tua ciangah Luka 24 a neu 45 ah, Lai, hong zui o tua pen Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim uh honsak hi. Lai Siangtho sunga thu kigente Kha Siangtho in hong hilh kei leh theih zawh hi lo ai. Tua ciah kei bang bel pilna siamna bel ken lap kengin, a lap bang hi leng pilna siamna doctor dong a ut hi ing a. Ahi mi khat kikhel nang taktak bel sanga om lo hi ken a ci. Kha Siangtho sung bek om ai ve. Ethiopia lengmang galkap mangpa bang, galkap mang neu lo ai ve. Hausapa cih dan hi lo, galkap mang hi mawk ai ve. Isaiah 53 sima a kigo ding tuuno bangin kipaipih, a mul a kimehsak ding tuuno bangin kipaipih ham lo hi. Simsukin thei lo, galkap mang hi nan thei lo. Laibu sim hi le lai. Philip Kha Siangtho sawlna tawh a gei a va ding. Ai na le, na laisim a khiatna na thei hiam a cih leh, dong kitheisak se lo bilbel hi pa thupi ka sa. Mi khat pen hong gen kei bang en thei lai zang ding. Ci ziau le lai. Thei lo pi a thei kineih pen vai sa mahmah hi ve. Korin nihna lian 2 a neu 8 sunga, lian 8 a neu 2, mi khat peuh ci vo. Thu a thei in a kingaihsut leh a thei dinga kilawmzah a thei nai lote hi. Tua ciangah leitungah bang tam pen hiam cih leh i theih loh mah tam pen ahi ve. Tua ciangah kitheisak se lo pen pilna ahi ve. Solomon bang hang mipil kici ai ta, leitungah mipil ka le Solomon. Hong ci vo. Topa aw, kei pen ka pa David bangin pil lo hi. Ka pa tokhom ah hong koih teh, ai na, tun kei ka pa munah om ta hing. Kei ka pa David, David bangin ah pil lo hing. Pil nang pian a ci leh a pil pen suak. Pil lo hing a ci pa a pil pen suak. Ei kipilsak i ci a hai hi le lai ve. Khatvei hun zang sunsun khong ki-eu didi kei ni na. Ngah kik nawn kei kha leng. Hoi, hei pawl. Tua hi ciangah Lai Siangtho thei ding pen Kha Siangtho lamlahna tawh thei ding hi. Tuate Lai Siangtho pen i lungsim tawh zong kisim thei, i kam tawh pulakin zong kisim thei in, ei kia hi taleng pau tangtanga i sim pen vangliatna om ahi ve. Roma lian 10 a neu 10, kam tawh pulakna hangin hotkhiatna kingah. Hei, tua cianga Paunak a lian 18 a neu 20 ah na kampauna bang ne kha ding ci ahi ve. Pauna thupi maw ka ve guai. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho kammal tampi tak ahih theih leh mun 50 ciang beek i lot ngah ding thupi. Amen. Tua hileh na sungah a hing khat hong om ding. Mi neih loh khat na sungah om ding. Lamdang a kici khat om ding ahi ve. Pongman nei nai lo ding. Lamdang a kici khat om ding. En neih na nei lo i ciangah Jesu itna kigengen ta leh i heh la suak lo, i lung la dam lo. Hell gen leng la lau lo. Vangam gen leng la ut tuan lo. Mawhna neite phamawhsa lo. Maita hi nuam lo. Haksa mahmah ve tuate pawl pen. Cinin lote zol hiuhiau inah nelpian nong ai ve. Tuibuak leng keu vat vial ai ve. Kawte bak lo inah. Tua hinah, Lai Siangtho pen tampi tak nei ding, i sungah nei ding hi cih tua. Tua cianginah Lai Siangtho bang ding hiam cih thulu khat na lai ngei. Amen. Dena i simna ah tua simkhawm den guai. A khialte tai nading, A man lote a man a puah nading. Thuman thutak hilh nading, thuhilh nadingin a manpha ahi hi. Halleluiah. Tuate Lai Siangtho i sim cih hong zui ua tua zong. Pate vive cu ana pian huai sa dah. Khangno khawng hi leng ve a nop ding hi na. Hong zui le Lai Siangtho ka sim ciangin mi a dingin tha ka ngah kei dinga, ka Lai Siangtho simin kei bangteng hong puahpha, hong heuh. Ei, mi a dinga tha ngah lo ding, ei a dinga tha ngah ding. En Lai Siangtho i sim takte i pawlpi sungah te hong tuattuat mawk hi ve. I heh piante. Na ciu na. Ko kianga khangno makaipa bang nipi ni nitak hun zang ding ci lawmpa. Hong si ta dih ta. Upate khat tungah lungkim lo ai cia upa pa ding. Ka upate khat uh pen zi nih nei khat om lenglang se ai cianga tua eu nuam ai ta ve. Pawlpi upa dingte pen zi khat bek a neite hi ding hi. Hong kikhop le kilawn lian ve ci lian. Siapa zong eu nuam ai cia siapa a ding. Tuucing gina loin ngia khawng a muh ciangin a taisan hi, a khualzin hat tawh hoih ngen ei ci liang. A dinto le a kamnop gel kikhawm lo ci lai a ve. A hun zat ding bei. Tua cia en pen Lai Siangtho i sim cia mi a dia tha kingah inah. School online a te khawng zong pen hong lehkik nading uh na zongzong mawk uh ai ve. Hih tungtawnin bang tha ka ngah diam cih lam kicomment lo inah i sel nading tawh hih thong aih cianga kipuahphatna om thei lo. Tua cianga Lai Siangtho pen i simte ei a dinga tha ngah ding. Ei a dinga tha i ngahte zong a hoih teng bek tha ngah lo ding hi sawn lai. Ei a bel a sawt loin na hau ding hi. Halleluiah. Kei tawh kituak lua hi zia. 2024 ko innkuan a ding cin. Computer tawh print a kawm a bang suang. Kihau vava lo ai ve. Na hau ding uh hi cih khawng i sim mah banga ai na le. Na suang lungtang uh khawng na Ezekiel 36 khawng na sim takteh upa pa din kituak ei ci lo dinah. Aw, ka lungtang sak lua mahmah ih teh Topan hing simsak kha hi, ka kipuahphat kul ei cin. A Lai Siangtho tawh nang na kihal lelle teh hun zat ding khawng gelgel lua ta kul khol lo. Hiah peng lamtang thu na gen zongah min tha ngah dih kei mawk ai ve. Halleluiah. A nang nelta na ih cianga ai na le guai. Tua cia Lai Siangtho pen en mi a dinga tha ngah, ei a dinga la thei lo, tua panin zong kipuahphatna tawm hi cih Lai Siangtho tawh kisai-a ka na muhkhiat khat hi. Topan hong hopih ciat ta hen. Tua hinah Lai Siangtho pen Johan a lian 17 a neu 17 ah, Topa aw, ci na le, na thuman hilhna tawh amaute na siansuah in. Kisiansuahna a tuamtuam om inah, i kizut khawng zong om in, i kibet khawng zong om in. Ai na le, in lawmte nak guh bang a kituantan bang a om ai ve. Khatkhatte bang amen a piak uhte silai ai ve. Sianglum. Tauleng ka pai lai uh a nupi a gol venvan ciacia pha thau thei sagih khawngin hong siansuah ai ve. Ko gospel teng biakinn ah thungen hi. Gospel teng bok, bok, bok. Hong cing boksak uh, ko zong bok deda kei sam. Halleluiah ci i tungah diang ziahziah mawk ko ve. Amen na ci kawm un ci ta lai. Bang ci mawk ding, amen, a kici kei ve. Ka u Mung in zong zui ven, a siang mit ahi teng a lem lo khat sik khai ciangah, na, na, ci valval kei ve. A dikna khat bilbel leuleu uh pen, tun no hong siansuah un hoh ci zaw lai. Kei bel ka tha dah in tu hi ziat sanggampa bel lawp lua siansuah ding ci pa. A khiatna bang a thuk nuam. Lawmpa, halleluiah ci ziahziah. Numeite bel, a nupite bel na piangthak hi cia, amen ci. Pasal le pasal hi lo kilai a om ding hi na. Tua ciangah mi siansuah nading pen Lai Siangtho a kammal tawh i kidebate gawp pen a tamzaw i kideihsakna hi na, zong sia kei khutngak zong a thupi hi. Ahi zong na thuman kammal hilhna tawh amaute na siansuah in ci a ve. Amen. Tentan i cih pen ei pau zong hi bek ken, Kawlta i kawm hi na. Tentan hi lo zong a thuk lak le pen kisiansuahna Lai Siangtho tawh. Tua hanga Hebru a lian 4 a neu 12 ah Pasian thu nungta in ci uh. Lang nih a hiam, namsau sangin hiam zaw lai-a, lungsim le pumpi, guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi. Lai Siangtho in ah hong siansuah ding ci mawk ai ve. Kua siansuah ding? Ei hong siansuah phot ding. Halleluiah. Ei, tua cianga Lai Siangtho kammal pen Topan kei tampi tak hong pia. Ka kipat tung bang pen lot ngah nuam lua ka cianga Mangpau thei lo, Kawlpau thei lo. Hih Sia Kam Khua Thang at bekbek ken hiah Zolai-a ki-at ka theihna cin ken zan ka lupte ka dek ka koih kai ve. Lukham. Naupang bang upna cih tua ai ve. Tua hi cianga Topan tentan ka piak cianga Lai Siangtho phen kul nawn lo, lawn ziahziah a omsa teng kong lot ai ve tua zong. Sakhi kap nuam khat, sa pang ding, a sakhi suak to ta, thauvui su ta dih le bang cih ding. Na ngak ko cih bang thei lo ve. Tentan i piak dingte ei Lai Siangtho lemin mang bang leng lawmteng leng mang dih ta. I kap setset zong khuatang phawk nai lo lai uh hi ve. Dak hei hai lai ve. Khat pa bang, Johan lai sak masa a cih leh mu lo. Sak leh lo hi taw e ci ziau le lai. Hong khak lo hinte ci ziau le. Tua hi ciangah nang zong pen Lai Siangtho pen na sungah tampi tak nei ding. Hong ci le Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak ahih manin ka sungah nei ding. Amen. Pawlkhat ten bel nuntakpih ding khawng ci tua zong kulpah lanlan a om a om photphot ding. A zian nei phot ding. I neih kei zong hong hi lanlan nai lo hi ve. Tua nuntakpih zong gen lanlan nai se dah ni. A om in om photphot lingleng ding. Halleluiah. Jeremiah a lian 15 a neu 19. Topa aw, ei, a neu 4 hin ci. Hong zui phot vo. Topa aw, na kammalte, 16 mah hi mai. Na thute in kei hong kem a, an bangin ka ne hi. Na thute kei a dingin kipahna le lungdamna ahi hi. Halleluiah. Lai Siangtho a simsim mi khat kia thei ngei lo. Amen. Amah Pasian kammal sungah om ahih cianga. Jeremiah lian 23 ci vale. A neu 29. Ka kammal pen a sak mahmah, a san nen zo sek tawh kibang hi. Sek, sek thei ang maw taw, na sekna hin sa. Tua ciangah ka kammal pen a sak mahmah, a san nen zo sek tawh kibang hi ci ai ve. Hong sek, hong puahpha cih nai lo dia guai. Amen. Tua ciangah Lai Siangtho kammal in hong sek ding. A kisek i cih zat dingte kisek ai ve. Zat loh dingte kisek lo ai ve. Kammal in hong sek ding hi mawk ai ve. Dalkhai khualui-a Pa Thuam, That Thuam a ka zawlpa ai ve. Hong it mahmah, zong amah thunuam mahmah khat ai ve. Zong khat ai mahmah e. Sia Thawn, kei gospel min khat ken zong na nei ngei hong ci ve lai ve. Bang a hia Pa Thuam ka ci leh, Tungman gospel hi hong ci lai zong. Ka la, Emmanuel cih khawng, Ebenezer cih khawng, Lai Siangtho sungah i paulap ding tam mahmah. A tua Tungman cih zen ka ci leh, hong gen leng tha ngah ni teng ci teitei ai ve. Bang hia ka ci leh, Tungman i cih pen siala zong kibawl thei, bawnga zong kibawl thei, bela zong kibawl thei, ut bangbanga kibawl thei. Kha Siangtho cih bangbang a mang ka cih nopna hi. Ho hi hi bilbel mai ve. Nangmah bel sekpa kei Tungman bang ci ven. Lai Siangtho kammal tungtawna. Aina le. Nangmah bel sekpa kei a siapa te kisek thei lo. Le tua nai ve. Tua hi cianga keimah, nangmah, kei pen bel, nang bel sek kei Tungman hing, Tungman te kisek thei. Bang ang sek ding, a pil ang bawl ding, a siam ang bawl ding, zat thei ding ang bawl ding. I hei kei, i khualam mah tawh hong paupau nangin no zong a hamsa teng nitak lam pian vive zong om uh cin ah. Naupangten thei lo maw de ve. Naupangten khintung cih khawng thei lo a ve lai-a ten. Sia Lang Kap tawh Lasua a pai, ama kiangah kei va pai. Ei pau tawh ken thu gen ziahziah. A ham ei pau thei tengin tha ngah lua, ciltui bang uh kai kei. Khangno tengin ei pau thei lo, kam ka kei. A kinuihte la lamdang sa hi ci kei uh. Sia aw, kam phen ding hiang, saka pian hong hi in ci. Kei zong siapa nong gen. Kala, kei ko evangelist thugente a kipian thei ding nam hi lo hi. Tangtung tangnuai khintung cih khong a pa hin. Kiphen thei kente. Ka ci leh, nipi nite, ahi thei bangbang in hih ni, hong ci kei. Khintungah ka ci leh lawmpa kam ka pah dide lele. Khintung Kawlten khintung nei lo ai siang. A tua dana, hih lai-a na naupangten pen tu khawng ci leng hei ci khawng thei lo mai thei dai ve. Tu khawng hei khawng tem khawng pen vantung pana sek sang kia hi lo ai ve. Ai na le, sik tumpi khat. Tangthu khat hong gen dih ning ei. Sik tumpi khat le heitang khat kiho hi ci. Bang pau a zang diam thei khang. Kamtuam pau khawng hi ve maw? Tangthu cihte. Tua hei pen liangzawl a kikhai zilzial inah. Nitak zingsanga a pu in a liangko a pu inah vai kuanpih. Nitak cianga khai zel. A nuai-ah bomtang sik tumpi khat om ahih cianga, lawm heitang aw nang hampha luate, zingsanga na pu in hong puakhia hiauhiau. Nitakte na liangko ang kipuan hong kikhai kik. Kei sun tawh zan tawh hih lai-a mutut kei. Kuan man lang hopih lo. Pum om kei nga cih leh, lawm sik tumpi aw, heitang suah nading a baih hi lo hi, ci na ngai. Hol sungah hong kihalsan in, hong kisek pek in, pasal hat mahmah thum khawng in hong sat kham in, hong phelkhap dikdek in, heitang a hong kibawl in, kizang thei nai lo, suangtat a hong kitat in, tua kitatte bang, nai, nai, a kici ci ai ve. Tuate heitang a kisung a zat hi mawk ai ve. Halleluiah. Zat taktak na suah nading pen, ka kammal pen, sek tawh kibang hi. Lai Siangtho sekte kizang thei ai ve. Khut bengin a na kipsak ziahziah dih maw le guai. Halleluiah. Tua cianga Lai Siangtho pen Pasian kammal taktak hong sek ding, hong heuh ding. Late 111 tua tang 105na ah, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi, ka paina lampi ahi hi, cih Lai Siangtho tawh kisai. Tua ahih manin dena i thupatna, Pasian le mite i kizopna, Johan a lian 15 a neu 3 khawng pan, keimah in lenggui hing, note a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop uh leh gah tampi gah ding, hing sitset ding. Kei lenggui ka hih manin no a hiangte tawh i kizopna a om kei leh keu ding hi. Na a khiatna a dang om tuan lo, telnop mahmah. Pasian tawh Jesu tawh i kizopna pen ei a hiangte cianga i thungetna, i lasakna, i Lai Siangtho simna, i hih zawh leh i piakkhiatna, hih teng ahi ve Topa tawh i kizopna pen. Halleluiah. Topa tawh na kizopna a man nak leh hin lo a phamawh ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia na guai. Halleluiah. Aaron ciangkhut a keusa, sel in, hing in, tehnei in, gah in, min in, kine thei pah hi lai ahi ve. Amen. Koi lai-a ciangkhut khempeuh a sel hi lo. Koi lai-a kikoihte sel hiam cih leh biakna tau mai-a siampi khan-a a kikoih ciangkhut bek hi ngai ve. Tua zong 12 lakah 11 hing lo, khat bek hing. Ei biakna tau pen hih i kikhopte i biakna tau hi pah a, ciangkhut bangin a kitung phingpheng hi hi. Nanga a hinkhiat ding thupi hi. Amen. Tua cianga ciangkhut a hing a sel pen Topan kei bang hong theisak hiam cih leh thu lamdang lo. I ngaihsutnate hong selkhia ding, i visionte hong selkhia ding, thupha na ngah dingte a vana hong tung lo ding, ngaihsutna pan hong selkhia ding. Amen. Tua cianga thupha i ngah loh dingte zong hong selkhia lo mawk ai ve. Tua pen i khanglui miten Lai Siangtho na thei lo ahih cianga sikha maihum bang ci pong le luai ve. Mai phei theih ziauh ding pen pauh thei lo. Tua ciangah tuni Aaron ciangkhut mah bangin a keusa nuntakna vive i hi hi, i vekin Aia, biakna tau mai-ah kikhawm a, worship pai-a, thu ngen a, Lai Siangtho i sim pen biakna tau a biak a kilui hi a, i ngaihsutna a keusate hong selkhia ding. Thuhoih hong hingkhia ding. Amen. Thumuhna, itna a zaite hong hingkhia ding. Tua kei leh keu ngeungau ding i cia, keu vanglak le hang a selkhia sunsun zong a hoih lo bekbek selkhia hi ve. I lungsim zong hoih kei vanglak le ol kei ei. I muhdah teng si mengmeng le leitungah mi bei dih ve. Na ci uh na. Sia Zil Mam in i muhdah peuhpeuh si le i zite si masa lo dia ci ve. A tuai cianga Lai Siangtho sim lo in a lumlum in a pumom leng a hoih lo, negative bekbek pai mawk in. I lungsung sing lo sia cia, i pamate a lawhcing mawtaw lei khat, inn thak la khat om le zong, ei i lungsim sia cia, bangmah tuak se lo lamdang ka sa ci. Mi lawhcin tengin lamdang sa. Tua cianga Pasian kammal tungtawnin na thungetna hangin Topa tawh na kizopna in a hoihte hong selkhia ngiat ta hen. Khutbetna tawh na kipsak ziazia ding maw le guai. Halleluiah. Tun thungen cih thu a ngenngen, ngen kei uh teh cih salmon in na la kei unla, a ngente tung bekah kisalmon thei tua pen. Thungen kiuhkeuh lote kiangah a sih dong a ngen lo ding bang om hel zen ai ve. A pawltai ding lah hi tuan lo. Pawltai lo napi a kikhawm nuam ngiat lo zong om hi ei. Lockdown lai bang, i Covid lockdown lai bang biakinn kikhak hi ven maw? A kikhawm lo tata bang heh vial ai ve. Kikhop suk lel ding hi. Siate zong upna nei lo, lau duai, lau duai duai ci nangin biakinn kihongin hong pai kikeu tuan lo ai ve. Vaisa mahmah hi pawlte. Tua cianga thu ngen cih khawng pen a ngente bek mah tha kipia thei ai ve. Singbul a bangte baih mahmah lo. Khatkhatte bang thunget ding gen o ci, thei pak kha ngei ci lel hi ven. Tua hi cianga thu ngen pen Kawlta i lak hi a, ken a um kai ve. Suhtawng, ngen, ei zenda bek ai ve. Ken tua a paih theih la om kei in a puahpha nuam. Ei pau hin kipai thei lo, thu ngen. Hiah, ngen, ei a ding bek. Lawmte cih ta leh, tupek theology. Kawbia theology pen a lawn khia hi na. Amah i sang kibang lo vai cia maw. Theology ni om ai ve. Tupek theology pen ei a dinga. Nidanga hausate pen yaya ka kici ai ve. Lawmten a long form pen yaya ma kau ci ai ve. A tua pen tupek theology na. Ong pia o, ong damsak o, ei a ding bekbek ai ve. Ngen hi mawk ai ve. Ayang, Isaiah lian 1 a neu 18 ah hong zui le, hong pai un. Thu kikumkhawm ni. A taktak pen thu ngen hi lo zaw na, Pasian tawh kiho hi zaw e. Amen. I dam nading, i hauh nading, i pil nading, i nget teng pen thu ngen hi na, tua pen bang kici Mate lian 6 ah Gentile mite i thungetna ci. Gentile a cih lawkite. Deihna sapna teng a ngenngen thapaite pen deih ngen kicin Gentile mite thungetna. Aya, tate bangin thu ngen un ci ta ei piangthakte ai ve. Piangthakte bel deih ngen hi nawn lo, a Pasian tawh a kiho a, a kiho hi ngiat. Halleluiah. Khutbetna tawh na kipsak sia zo guai, halleluiah. Amen. Tua cianga ei zenda bek hi nawn lo in ah Pasian tawh kiho. Pasian in ei hopih, en Pasian hopih, Pasian tawh kihona tam, tua hi zaw. Deihna le sapna nget pen Gentile mite thungetna. Ngen kei ni zong hi tuan lo maw? Pasian tawh kiho cih tuni na ken. Tuate hih thungetna tawh kisai-ah Topan kei bang hong telsak hiam cih leh, i nai pen hua a san pen ahi a. 45 cing hi lo maw? Ai na le. Aw, a sak pen maw? Na nai uh laih, laih se na cu, hih Mangkang kumpite hong tawta sa kai ve. Hih za hai lai maw kuina. Tua gen ta din, kei nei gen nop gen pang nina. Bang ai ta ka gen ding. Mizo gamten zong Hallelujah chorus sin uh ai ve. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah a cih leh a bass pa khuadak kha. A et kik leh a tunna thei nawn lo. Khoi lai nge kan then tak le a cih leh, he tatang in Heta tangin, heta tangin a ci dan a. Ka thugen khoi lai nge kan then tak le. Ka gen kei le ka thugen a tunna thei lo ka. Tua ciangah Pasian tawh kiho hi ven maw guai. Amen. Ei, tua Pasian i aw en za, Pasian in ei aw za pen thungen hi cih tua a gen nuam hi ngei. Tua hin thungetna pen a hun thupi. Isaiah 55 a neu 6 i simsim hang ko a hilhte zong hilhcian zo lo ken a ci lel. A kimuh theih hun lai-in cu Topa zong un. A nai om lai-in thungen un. Thangah peuhpeuh ciangah thunget dinga at lo. I man ciangah nget ding hi lo. A hun lai-in ngen un. Amen. Zato ah zong thu kingen thei a, biakinn sungah zong kingen thei hi. Biakinn sungah te lapai ve. Zato khawngah thu ngenah i kah liailuai kei pen, i cih kei pen kha kibua hi lo, nget loh phamawh hi le lai. Kha na sep hi lo, i lungsim tam kham ta. Tua ciangah zato ah zong thu kingen thei, biakinn sungah zong kingen thei. Koi lap? Biakinn sungah. Amen. I khut langkhat a tan khitte Topa kici, a nih a a om lai-a zong kici thei, a lap om. A tet kei si le ka koi si koi deih zaw gen mengmeng. A tet kei si peuhmah manpha mahmah, siavuan zong pen tamaro a sente bekin zat khuan a ngah. A dawt thei meng pangpi khawng mawk phuhte na a zang zen hi lo. Niksan teng peuhpeuh hi zenzen lo. Nang manphat luai ciangah siavuanpite bekin a tet kei si zat khuan. Ai ang, a manphat mahmah hang hong kizat le tanglam nawn lo ai ve. Tet kei si sun ta. Siate pawl in nai khawng na en en pian. Ai na le, sia zelpi bang na study ta ai ve. Siapa nong seh khak leh. Lametna nei mite dah bangin na dah luat loh nading. Sia Thang Tawng in sina gun gal khat a. A tet kei si hong kizat nak le bel tanglam nawn lo. Kakuai si bel a tet kei si a kul loh nang hin. Thu na nget teh, na nget khempeuh hong pai lo, heh lo ding, hong tung ding gimna hong tungsak lo, tua thupi zaw ai ve. Amen. Mawtaw 100 na neih sang, cancer na neih loh vai veng zaw ai ve. Buhsi lutang ciatciat tam ziahziah ai ve. Tuhun antan zong nuam le lai ve. Antan mah tawm a kine in maw. Hoi. Ei lama antangte bang thau ta ai ve. Amah thuzaksakna ngai len kithei ai ve. Amau zong pulak khia ta mawk uh ai ve. Secretary pan. Sanini nupi antang teng papauten aksa lim mahmah tong vak ahih manin kici ai cianga antang peuhpeuh thau ai cianga na thau nak le, nang antang thu ngen maw a kici ai ve. A lamdang a kisa e. Tua ai cianga phamawh kei, tua zong a bai hi tuan kei. Sia Lalno kiangah antan thunget hi kei, an nek hak thunget hi, 12 sat khitte kipei kei hang ka ci le. Tua zong baih tuan kei. Tua hi na, thu ngen cih tuni na, i nget i ngah pen lungdam huai. Na nget na ngah kei leh lungkham lo ding. Heh lo ding, hong tung ding gimna kakuai si tampi tak kileh den cih na phawk ding kisam ai ve. I ngah, i deih, i nget, i ngah loh sang hong tung ding gimna hong tung loh hampha zaw lai. Halleluiah. Daniel humpi kikhawina sungah kikhesuk hi ven maw? Pasian in kem maw kem lo? Kem. Kikhial lo, kem. Aia a Lai Siangtho ah Daniel bangci pau hiam cileh, Topa vantungmi, Pasian vantungmi in humpite kam kem hi ci. A Daniel kihici koih le lai ve. A pet theite kem ai ve. Tunin Pasian phat khawng, khutbet khawng, lasak khawng thadah zenzen lo ding. Haksatna tampi tak humpi hong dalsak den cih na theih ding kisam ai ve. Halleluiah. Ei, lungdam ei. Tua hi na, kei bang, bang le bang le, a hun thupi sa in. A kimu thei hun. Ana, Solomon, hih sim pak ning ei, tua ciang khawng ning ei. Solomon a lian 7, a neu 12. Zingsang tho baih in, mangkawl singteh a pakna hiam? i en ding hi, ci-a kei kiangah hong zing paite itna letsong ka pia ding hi. Halleluiah. A khiatna, ei khamtung lamte bang hai khawng, thei khawng kizing lawh. Bang hang zing lawh? Sun pai le ngah lo ding, mi na velmang ding. Tua hi ciah zingsang tungah theiphung haiphung kizing pai. Kei kiangah zingsang tungah nong pai nak uh leh letsong hong pia ning. Tua a letsong bel hilhcian kul nawn lo, na deih teng hi ta. Halleluiah. Lamka ka pai lai-ah CBA nupite nuntakpih mahmah khat om ai ve. Bang hiam cih leh, na an pal leh to, na an pal leh, na an pal tawh Topa zahtak in. Ai na le, na neihsa leh na an pal tawh Topa zahtak in. Paunak a lian 3 a neu 9, 10 hi ven maw? Tua hi leh na inn dimin lenggahzu na nei ding hi ci. Tua an pal pen Topan bang dana hong hilh hiam cih leh, anteh thulpam gantu ganta sum le pai nate zong an pal hi mah, piak zawh laiteng pia ding maw? Aia, i sih dong an pal i piak theih bang hiam cih leh, i thawh pheta i pau masak Topa cia an pal, Pasian na hopih masak pen an pal hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua ciangah nupite zong i hang veve zong thawh phet hang biak buak lo ding. Tawmkhat ni sangsak phot ding. Ngak ding e. Nai sawng khawng teh e. Hei! Hei! Mawk peuhmah. Lungdam e le, Pasian aw a za ding, Pasian in ei aw a za ding, Bible study hunah tua bangin ah Pasian kammal le thungetna pen i Khristian nun hi cih tuni-in ah a pulak nuam hi ing ei. Hun hong pia siapa, pawlpi mi khempeuh siate tungah lungdamna hong pulak ing ei. Topan thupha hong piaksak ta hen.